Ale Tuhannami, jala Debatanami, marhulahula ale Tuhan, mandok mauliate do hami tu Ho. Nang pe hami di bagasan lungun ni roha, gok ni roha, alai tong do hami mandok mauliate tu Ho ale Tuhan, ala nunga dilehon Ho tingki na mansai ganjang di namborunami on, di natuatuanami on. Mauliate ma saluhutna i ale Tuhan, jala tongtong do hami martangiang tu Ho, sai hatop ma ai ibana tu surgo hasonangan i. Mangido do hami tu Ho tongtong ale Tuhan, asa ditorangi Ho angka adat habatahonnami, i ma songon tanda holong ni rohanami, na laho pasangaphon natuatuanami on. Sai anggiat ma i saluhutna mangkorhon pasupasuna di hami, lumobi ma di pinompar na niluluanna. Tuhannami, jala Debatanami, naeng silar ma hami tongtong nai sian namborunami on, jala naeng haruar ma ibana sian jabu na pinungka ni anakkonna on. Asi do Ho ale Tuhan, ala ni angka situasi, ala ni angka tingki, sian on ibana borhat. Alai sarupa do i ale Tuhan, mangkorhon paniganon, pasupasu do i saluhutna di hami. Pasupasu ma hami saluhutna, suang songon i dohot angka tongtonnami, panggilinami, na ro mangebati hami, ala hami di sada partinggalan. Godang do pangidoannami tu Ho ale Tuhan, ala diboto Ho do angka umpotohon hami di bagasan tingki on. Amangboru, borhat ma Ho sian rura partangisan on, tinggalhon ma jabu na pinungka ni ianakkonmu on, sahat ma Ho, jolo ma Ho tu Jerusalem surgawi, i ma surgo hasonangan naung pinarade di Ho, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Pargonsinami, ala ni borunami nama inanami on martua ni alaman, baen ma gondang elek-elek tu Amanta Martua Debata asa anggiat acara do ulaon di alaman dijongjongi jala didongani jala didamei. Baen ma gondang elek-elek. Pandang jolo da, odi jolo. Odi jolo. Ya. Ya. Angkarai, angkarai. Di hamu paduan suhut, atur hamu ma parjongjong ni hamu hasuhuton, asa pasahat hamu tu natuatua paradaton. Denggan, padenggan hita tu sahat, bagak ta ba, bagak. Bagak. Jadi songon i ma di hita angka na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Parpanangi-nangian, anak boru bebere. Molo angka boru nami hambirang ma. Bege hita suhut, bege hita suhut. Tor marsiaturan ma hita suhut i, marsiaturan. Unang sude hita manganhon i, adong do natuatua. Oh, gabe sungkun. Lae baen. Meja, meja nai. Nga boi, nga bagak. Oh. Oh, iyo. Oh, iyo. Aboi. Molo boru nami hambirang nami. Bege hamu. Bege hamu boru i on. Dison ma suhut. Pomparan ni ompunta Parlolo Nagok, boru ni pomparan ni natuatua on. Disada ma hita, angka hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Parpanangi-nangian. Songon i ma hujohon hami tu hita. Jadi molo hita boru marlapis, ndang ingkon sauduran songon i. Ate. Aboha hita. Ayo, aboha, aboha, rade. Dison ma angka boru i. Olo. Jadi boha, nga siap hita? Jadi boha ma protokol nami? Molo rade hita, martangiang ma hita. Amanta raja, inanta soripada na huhormati hami. Hasonangan do di luat nami on, uju dapot songon on parmondingon ni sada natuatua. Dipatupa angka natuatua do songon portik acara naeng sipangkeonta jala naeng sibuntolonta di ari sadari on. Alani i sian hami natuatua mangido tu hita saluhutna, molo adong angka na hurang, tagohi, adong na lobi, taorui. Na parjolo dibuka banta pangula ni huria. Na paduahon hata huhuasi sian paidua ni suhut, strik manjahahon riwayat hidup. Na patoluhon tortor suhut. Na paopathon tortor ni paidua ni suhut, strik na marhahamaranggi sisada hasuhuton. Na marudut muse tortor ni boru sude, boru Siabolonan, boru Matua, boru ni Ading-ading, boru ni Ampuan, bere, ibebere, dohot simatua ni boru. Na marudut muse tortor ni na marhahamaranggi Toga Sinaga, sekalian dohot natuatua sisada paradaton, strik dohot pemerintah desa. Oh, olo, simatua ni boru, simatua ni kaum muda. Oh, oke. Terus sekalian menoli. Baru, na marudut muse. Oh, adong dibaen sambuli, baen na tortor ni natuatua tu. Pemerintah sarupa do, ya, ya. Na marudut muse torhorong ni hulahula. Na parjolo tortor ni parmonaan. Raja i si Rumapea. Tortor ni bona ni ari, raja i Situmorang. Tortor bona tulang, raja i Simbolon. Tortor ni tulang, raja i Situmorang. Tortor hulahula manang panabut, raja i Sirumapea. Sirip dohot tulang mangihut. Baru muse sahat ma tu tortor ni naposo manang anak manjae ni inanta naung marujung ngolu on. Na parjolo raja i Situmorang na sian Rasam Bosi, na paduahon raja i Situmorang na sian Lontung. Cantikan. Ambil dulu piring, Bapak. Baru ma muse tortor ni hulahula na martinodohon. Antara lain Nainggolan, Sitohang, dohot angka na asing dope. Alani, songon i ma tingki acara na sipanggotan di bagasan tingki on. Kaluar. Hami natuatua mangondoshon. Molo adong dope na hurang, na gohi, adong na hurang. Pasta. Tagohi, adong na lobi, tahoris. Wah, aboi. Alai adong saotik na, manang na boha do na rohangku. Ndang parjolo ra matahari hidup, sai mambuat tua ni gondang suhut. Hasonangan hita amangboru, gomela. Jolo tajahahon do hidup ni inanta on, baru hita mambuat tua ni ulaon. Ai partua ni ulaon, sitabotor pe, songon dia inanta on. Olo, oke. Apa tangkas on do, ya? Gabe, ini kan dia, ini syukur-syukur daun ini. Gabe. Antong, pasahat hami ma tu amanta Bangunan Huria. Oh, nama jauh, ai saboi, siapa marganti-ganti, oh, no. Kita Bangunan Huria. Oh, no. Bisa, oh, betul. Terus, ya. Jadi, hita saluhutna sesuai dohot joujoun ni protokol, asa tangkas tabuka, dohot hita Bangunan Huria. Langsung dohot amanami, asa langsung. Jumolo ma hita. Ipal, nun. Ipal. 13. Taulang ma? Taulang? Ulang ma, Bang.